Lipun channel bu mityeng tabiriba khwai tarabu channel asigi maikeidagi taramna okjari. Iramdamgi oiba phungawari loinana tonghan furup kanglupki wari masa kayama channel asina miyamda lepa leitana khudol tamjari loinana channel asibu hena mapung phanabagidamagta adom-adom thawjal nijari. Ngasisu mahaugsagumna yamna nungairba wari ama puduna lakjari. Wari asigi mamingdi Maikhum. Wari asi aibagi wakhalna sagatjaba ngaktani. Masida sijinnariba wahai wata pumnamak aibagi wakhalon ngaktani. Wari asi pathokjarakpa matamda soikilankiba wahai wata yaukhrabasu tabiriba khwai khibikna chawna ngakpigani. Wari asi kari kamdobagi haibadu mayam punna taminarasi mayamgi mafamda khudol tamjari. Maikhum. Thenglaba tanglo ahing amada suklaba umang amagi saruk amada nupa ama yamna pakhatna sor thabet holaduna chelaklami. Matungdasu makhutta thangsang paiba Maikhum uppa nupa amana yaibi thawai laurage haiduna kanna tanaraklami. Yoksilakadore ayhak kadom da chengani tawribaside yaibi thawai mangba soidre he mapu ibungo nanai gi yaibi thawai tadi kanbiyodo asi haiduna machinda murum sonjaduna yamna wana chelaklami. Asum chelakpa matamda laimaida nungpak machek ama taramduna maduda nupa adu khudi thiduna tusallami. Matungda tanarakliba makhutta thangsang paiba Maikhum uppa nupa adu laimaidu uprangnana taduna lairiba nupa adugi manak tamna changsilaklami. He nahak changsilakano aihaki yaibi thawai tadi kanbiyo aihak lanjare yaibi thawai tadi kanbiyo. Asi haiduna nupa adu yamna wana awaba khonphamda makhut lonaduna haijai. Machin mamaidusu ihing nahing sarami. Aroiba mikup aduda thawai kanbiyo haijariba wahising aduda makhutta thangsang paiba Maikhum uppa nupa aduna karisu tabiramde madugi mahutta nupa adubu minungsi laitana thauraba thangsang aduna mangak lurel kaktuna yaibi thawai laurami. Lurel adu kaptuna makhutta thangsang paiba Maikhum uppa nupa aduna puraga chatkirami. Nong nganphung taurakpa matam aduda khunja khara umangda sing chanba karaklami. Hairiba matam aduda thawai yaugdraba nupa ama yamna tamthina siraga lairamba aduda khunja sing aduna yamna pakhatnarami. Angakpa amana thawai yaugdraba hakchang adu kanano haibadi khanglamde maramdi nupa adugi lurel adu yauramdabana. Asiba hakchang adu sagai ama saduna khunja sing aduna khulda puraklami. Khunja pumba taurokliba matau aduda loina mipainarami. Nupi angang phawba akibatana thalami. Mayam sing adu chibon ngangnaraklami. Misak asibu kana origaba aduga kari maramgi asuk mihathina hatpiriba minungsi onthokna leitedako. Khunja amana asumna amuk hairaklammi. Karigumba maram amadi soidana lairamgani. Masibu mamang laikaigi ta nunglengi amata pokchaba machanupa hingbagi hakchang onthokna mankreda. Thawai yaugdraba hakchang asida setli chariba fijet asimak ngarang nungthilgi matamda ibungo hingbana setlaga chatkibadu aihaka hek mayoknakhi. Asi haiduna yamna chingnaba wangangda hairakpadu tanabada khunja singna mahai wa launa manin nainaraktuna khudakta khunja amana chenduna nunglenbu kauhallami. Nunglen su pau adu tabada khudakta chelaktuna asiba hakchang adubu yenglami. Asiba hakchang aduda setli chariba fijol adu yengluba matamda
mahaki amatta pokchaba machanupa hingbani haiba khanglammi adubu amukka hena thawai sokhibadi aduk mihathina hatlamba Lurel kaktuna minungsi laitaba matau aduda mapabung adu thawai yamna chaklammi ngarang ayuktagi machanupa aduna mayumdagi thokhibadagi mayumda adumak hanjilakhidabani adubu nunglensu machanupa adu angang natre mamanaba amagida adumak ahing leklamgani haina khantoklammi yum aduda mapa machadangni leijaba khul adugi khunja makhoi manga asukpa lamhang amada phamduna wa khanarami itawsa aikhogi itaw hingbana asumna mihathina laikhidaba ase thawai yamna nungaite asi haiduna keleina hairaklami thenglongna amuk makha tana hairaklami adudi itawsa aikhoi haujiktine khara cheksinna leinabana phare mihatpa adu aikhoi athuba matamna khangdoknaba honadaba yadabani aikhogi itaw hingbabu yaibi thawai laukhibagi lamandi matik chana khumdanadi tokloi urelda marak thatna asumna hairaklami itawsa mathangna kana amuk asi haina hanglakpadu tabada mayam adu ngaihakti chap lepnarami marak aduda yangbana asumna hairaklami ho mathangdine itaw urel nahakniko khara cheksinjau asi haiduna hairakpada urel adu khangogdana pakhalaktuna yangbada khutumna suduna hairaki masidi masigi karanse aihak natlamloiko adugi sarukpudina itaw yangba nahak soidana oiramgani asi haina urel adu saurangnana yangbada hairakpadu tabada mayamsing adu hauna noklami marak thatna asaitona amuk makha tana hairaklami phare itawsa adudi aikhoisu phagidi nate itaw hingbado aikhoigi yamna luna tinaramba marupni aduna itawda takhiba khudong thiba ado aikhoida su tarakloi haininga leite aduna aikhoi cheksin leiba haibasina khwaidigi pharabani ko keleina amuk hairaklami chumi itawna hairiba wafam singse aduna aikhoi tarai nadi khandokna roisi adudi aikhoisu amukne asomda hakchang leirul chanba asomda chalasi hoi itaw asi hainaduna marup manga adu makhoi mataw hingbagi thawai yaudrba hakchang aduna leirol chaliba mafam adomda laktuna thauram aduda saruk yarami khul asida huran chinthi thabak tawba thabak sura nomlaga chagani khangdaba yamna tanba leyang lei kauba nupa ama leirami mahak ngasisu mahausagumna mahakna pangthokpa thabaksing adu pangthoknanabani haiduna ahing nongyai chabuk lalaklaba matam aduda migi yena khamayagi asukpa mongsong amagi marumda lumduna leirami ngasidi yum masida hekta changlage adugane arai ba huba yaba pochai kayama huralage huranba leyang lei aihak leiringaidabu khulasida mapot maral seksindana thamliba singase amuktang di para tambige asi haiduna machinda tablapna solami asumna mahakna pakthaduna leiringai matam aduda laptakna makhutta thangsang paiba wang chauraba maikhum upanupa amakhak chatkibadu leyang leina uhaurami kananoni masibo masibu karamba makhalgi huranba mioi oirigaba karino khulasida huran chinthigi thabak tawriba mioi-se aihaktara khalubasidi yamna lalam ledana khangganing mina huranjage haidunane yamna wana ngasaidigi narak mongsong asida tin kang marak asidane lumduna leibagi awamaldi hanjan handaba yarose hairiba matam asida makhutta thangsang paiba maikhum upanupa aduna yum adugi thongdu kok thilami aduga nupigi khonjelda asumna yumbu tanaba kaurami yum masibu kana leibage amukta mapa langda thopira uba ngasi ahing asimatangdi yarek pham pibiyo asi hairaduna nupi saduna kauba khonjel adu taba maktada asomda
मोंसोंग मरुमदा लुमलिबा हुरानबा लेयांगलै यामनासु ngaklammi मसिगी हुरानबा असिदी angakpani he nupi khonjelga saba yamna haine hais masibu tasengnamakki nupi oriba jala kari tawrapage haibado hekta kumhai yenglage marumsida lumduna hekta yenglage yumgi thong thinduna mapalomda nupi amakhakna kaubagi khonjel adu taruba maktada mang oi ha oi urel mamit tapna pangthoraklami karino asuk thenglaba matam sidabo karamba nupino ne yum asida yarek phampibiuga haijariba sibo palem panthau makhoi anisu kanamta tadaba jala inaw ton sisu tadaba malene nakhokna dum tumlaga layeba se hera kanano haibado hekta yenglurage asi haiduna makhut thaumai ama pairaduna thongi poron natei kangnaba hogalaklami aduga thongi poron du hangduraktuna mapalangda urel thoraklami kana orebana hojikta kauramliba dubo kanamta su laitin mapalang sida asi haiduna mapalangda thoraktuna yenglakpada kanagumba amata leiramde matau aduda mahak khangning singlaklami ngasai mahaki marup yangbana noktuna phagi tawkhiba wahi singado ho mathangdi itaw urel nahak niko khara sekshinjo matam aduda urel akiba ama khanghaudana masada phawraklami mapa langsidadi kanagumba amata su leitena imung lomda aihak parap changhogdaba yade asi haina khanduna urel mamaidu haifetang asum leiduna yenglamlaga mamai adu imung lomda changlage haiduna phat leithorakpa matamda maikhum uppa makhutta thauraba thangsang ama paiba wang chauraba mioi amakhak leptuna leiramba adu uruba matamda urel pakhatman khibana mahak makok ngauduna juri tafam adudagi onthaduna sumanglomda tarammi nahak kanano hayo nahak kanano asi haiduna yamna pakhatna hairaklaga imunglomda tumliba palem panthau amadi manauton tanaba laurake tawba maktada makhutta thangsang paiba maikhum upanupa aduna thauraba thangsang aduna urelgi lurel adu khudak aduda kaktuna yabi thawai laurammi tawriba thokliba mayamsing adu urubada asomda laptakna mongsong adugi marumda lumduna leiriba huranba leyanglei adu masadu yamna kiman khibana maklaptu thak thak niklammi hoima kari matauno soidre mamang leikaigi ipan nunglengi machanupa inau hingba halamba mioi ado masigi mioi asina soidena oiramlagani ai hakti kamdongni sidi ai haksu yaibi thawai amuk lobi khidana migi mapot maral khara huranjaduna pukchak oijaduna hingjariba punsi se karino kabla kasina yadre sieng khaibagumna asi haiduna manam sut mana tonduna namlakpabu kari manam none nam thiba ama kadomdagino pairakliba asina ai hakti kiba heman khibana isagi ipi asida mangsanjaraba adusu hawai jar chagem pomba chasilakpagi manam sidi laikai satle he asi haiduna huranba leyanglei yamna wana khanglammi madudagi maikhum uppa nupa aduna urelgi akakpa lurel adu puduna chatkhirami huranba leyanglei su adu maktumina
mafam adu thadokduna chenkhirami asumna numit khudingi ahingi matamda mathang mi siba toshilakpana haujikti khunjasing adu hena mi paiba phaunaraklami adusu siriba miyoising asi mihatpa amana chap manaba maongda halakpa aduda khungi khunjasinga pulladuna khulakpa tingpa yauduna khungi achouba mi punpham aduda warep ama launarami khulakpa tingpaina asumna haidaklami nungsi jaraba khunjasing laikai ahumakki apunba mitpham masida amatta oina asumna warep ama launajare madudi numit khudingi tamthiraba mihat ama asum chatharak liba si kanana kari maram gidamakta pangthorak libano haibado aikhoi khangdoktaba yadraba matam haibado oirakle maram aduna khungi laikai digi masa mau phaba naha khara thoknaraktuna khungi laikai ahum asi ningthi jana ngak senbagi thabak ama ngasi dagi hauna pangthokadabani hairiba mihatpa adubu hek phangba mikupta mahaksu yaibi thawai laugadabani hairiba warip asina khulakpa aihaki aroiba khul laikai khunja singidamakta pangthokjaba ithau oijarage laikhidraba imungi mioi singi maphamdasu khulakpa isamak awabada saruk yajari asumna mifam adu pangthokpa loiraduna khunja sing adu magi mayum mongba maral yaida hanakhirami lambida chatna nupi makhoi anisu asumna wari sanarami senubina asumna hairaklami ise khulasida leibabu onthokna kisalakleda nongma kangdana misi mina thoklakliba mayam singa se ubada isa singsu mapal thokpa loina kinare luring tona amuk makha tana hairaklami ibema nahak taro aihak suni aikhoidi numitpu hek takhrabadine mapalanga amata thoknaba nattedo thongi porol nataiga se sejet lonsilagani lainariba mapal thokpa phawbane imungda ahangba patra hana pusillaga adum hotnare senubina amuk makha tana hairaklami ado ise misi mina marak sidabu kadai degino khangdi amuk pochai potmang yawbasu amuk toisalakliba nattene mihatpa aduna migi mapot maral phawba huraba jatlaba asi hainaduna nupi aduna wari saduna chatliba aduda huranba leyang leina mahaksu mitpham aduda yawruraga thorakpaga mapa chanaruduna haiphet tahaurami mahakna asumna khalami hais mihatpa aduda pochai potmangbagi maral pumba sizin bikhrabadi onthokna pharanida huranbana leyang lei aihakna fugi furaga haujikti leyang lei aihakse ina kairak yamna khunba mioi amadi oyu haiba soidre asi khalladuna leyang lei wakhal nungaina chatkhirami asumna makhutta thangsang paiba maikhum upanupa aduna mathang asum yaibi thawai laurakpana khungi khulakpagi machanupa amata pokchaba yangba mahak khaktamak ngaisillaklami matau aduda yangba hena kibasu phawraklami khunja pumba laitana lainaramde khulakpa tingpaina machanupa yangba yengduna asumna hairaklami ipagi yangba nongma kangdana mihat misi yawrakliba ase isagidi luna tinaba marup mapang ngaktanido misi sing asigi marumda karigumba chauraba maram amadi leiramgani haibase ipa asum chingnarakle hayu ipada asengba sing ado nakhoina mamangi matamda kari tauki amadi kari khudong thiba nangkhibage haibasingdo mapa khulakpa tingpaina adumna chingnaba amada wahang hanglaklabada machanupa yangba ahanbadadi karisu hayu haiba yaramde ipa misi singa sigi matangda karigumba mari amata laijade machanupagi wafam adu tabada
खुलाकपा वाखल लैतारमदे अमुकसु मखा ताना असुमना हाइरक्लमी इपागी इबुंगो इचाना हाइरिबा वाफमसिंग अदो इपादी कया थाजब ngamdeko ipana chingnaba amadi lei adumna mapa khulakpana hairaklabada haujikti yangbasu karigumba haukraba punsida thokkiba thaudo amabu khangning ningsing laklami sahi taragi mamangda thokraba haukraba punsigi tangkak amabu yangbana mapa khulakpada wari liraklami ipa nacha haujiktada wakhal ama lakle ngasidagina sahi taramuki mamangda thokhiba thodokni maduna maram oiraga thabak ase chatharakpa oiramba yai haiba nachana khanjai machanupai yangbagi wafam aduda khulakpa tingpaina yamna ngakna hanglaklami kari haiba hayu ipada marik chumna wari singdu liu kari karamba thodok singno ngasidagina sahi taramuki mamangi matamni Ninglen kauba khul asida yamna nungsinajaba pakhang laisa loya lakpa kauba nupa amaga selembi kaubi amaga leirammi makhoi anisi kayagi matik nungsinajage haibabu piklingaidagi hauna sanaminaraktuna pakhang laisabi pharaklaba matam asi phawbada nongmata unahaudaba matamda wakhal laita naramde asumna matam kaya haukhiduna makhoi ani Yumbalmi nasi haina phawba wasak narami selembi asi khutsa yamna haibi khutsemgi laikeng kayabu ningthijana sem saba asina mahaki sinpham ama oirami khul adugi chidaida khongnang pambi achouba ama hauriba adugi nakanda loya lakpa phamduna leirami masigi nupi se hogjik phawba khongdoi rakte base nupa ai hangna ngairakli base numit asina laikhalaktringay matamdagini ko haujikti numit pu waton lomlakle as tara changna onthongna lamlakpane ngasi onthokna khoidok sitkadorida asi haiduna saurangna loya lakpa mahaki chana jabi thawai oiribi selembi ngaiduna leirami matam aduda loya lakpagi tunglomdagi nupi mahakna maikhum ama mamaida upsinduna loya lakpabu khanghallaklami Ya, ngaihak aduda loya lakpasu khangprek khanglami aduga saungna asumna hairaklami masi karanse nati aihangna ngairaklibase kayamdi kuire adumna nupa mahakna saurangnaba aduda selembi maithongda momon nokchaduna makha tana hairaklami ado haujikti aihak laklabasidi se masina hakine asi haiduna selembina pairakpa maikhum adu loya lakpada khusin narami loya lakpana asumna hanglaklami masina aiha kari dogdoriba karino ngawrabro khungi harau kumhaida upnanaba maikhumne masi nungsibi amana nungsijaba amada khudol tamjabane mahok sadagi hauna khul asida chahi amagi aroibada oina pangthoknaba harau kumhai amakhak khungi pakhang singna maikhum uptuna jagoi saba amadi laisa singna jagoi matung inaba haiba ama chatnabi oina thainadagi adumak chatnaduna laklami ngasi su hairiba harau kumhai adu yauraklami hayeng asini khungi harau kumhai adugi thauram pangthokadaba numit adu haujiktada loya lakpasu wakhal taraklami ihe aihakti kaubu kauthokluredana asi hairaduna loya lakpa makokta haiphet hotuna momon tawjarami matau aduda selembi saurangnana makha tana hairaklami kauthokneba khulasida masak matau phajabi laisa kaya leirabanina ne makhoigi wakhalda kauri oiramgani aihakta yaibi thawai thajakrage wahai asi hek hairakpaga loya lakpasu khanghaudana selembi gi machinda loya lakpagi makhutna sat melami selembi makha taba ngamlamde makhoi animak ngaihakti michanai loya lakpana nungsina asumna makha tana hairak lami loya lakpa aihaki thawai oiribi mabema
पामुबी सेलेम्बी वाहै अदो अमुक हन्ना अइहाकि नापदा ताहल्लकनु अइहाक खांगबा यामना वाइ लोया लाकपगी अदुगुमलबा नुंसिरबा मतौ अदुदा सेलेम्बीसु खन्था हौदबा वाहैसिंग अदुदा थवाई यामना नुंगाइतना लोया लाकपबु थेमजिनबिरक्लमी यारे तोपिरो मतुंगने असुमना हाइजररोय अदो अइहाकसु चंख्रगे हयेंदो हराव कुमहैनी खुन थंगनबा असोंगी खुलाकपसु हराव कुमहैदा सरुक याबा खोंदोइरकनी हाइबा पाव अमा ताइ अइहाकसुने करी करीनो कुमहैदा योननबा पोचै खरा लोइसनगदबा वाली अइहाक चंख्रगेको लोया लाकपना अमुक हाइरक्लमी फरे फरे लोइसनजरुरो अदो अइखोइगी खुल असिगी खुलाकपसु याउदुनिना अइहाकसु खुलाकपगिदा थबक खरा तौरुगदबा लैरि इकाउबु काउथोक्ले खुनगी खुलाकपा पलकपा अदुदा सेलेम्बी अमुक खंबल चाउरदुना मरक थन्ना असुमना हाइरक्लमी अदो खुलाकपगी मचानुपी मजा इबेमदो करिनोमा तौबनिको खरा चेक्सिनबियु सेलेम्बीना अदुमना हाइरक्पदुदा लोया लाकपसु नोफेट तौजदुना असुमना हाइरक्लमी होइदा होइदा खंबल चाउबी पामुबी अइहाकसे थवाई ओइरिबी मबेमा सेलेम्बी नहाक खक्तगिनी अदो नहाकसु खरा चेक्सिलुको थंगनबा खुलगी खुलाकपगी मजाइबुंगोदो अमत्त पोक्सबदो हराव कुमहै यावबा सोइदना खोंदोइरकदबा माली सेलेम्बीसु हाइफेट मिनोक अमा नोक्तुना असुमना मखा ताना हाइरक्लमी हो ननाक्ता ताबा मनीबुने खुनबा हैबा चेक्सिना ngak senbiba haibase thawai oiriba nahaki nathongniko nupa thokso haribasini asi hairamduna selembi parap chen khirami loya lakpasu selembi na chen khriba adu yengjaraduna momon nokcha hawi masidi onthoknasu mangaw thikreda tara chak lambana yadrese yumda hana hekta khongdoirage aduga khulakpagida amu khongsananaba asi haiduna loya lakpasu chatkirami asumna numit adusu haukhiduna khul adugi haraw kumhaigi matamdu oirami thangnabada lairiba khulgi khulakpa tingpai amadi mahaki amatta pokchaba machanupa yangba loinana khunja kharaga haraw kumhai adu saruk yaba laklami khunja sing yamna haraw maithong maka lamna harauna kumhai adu khulgi achauba lamhang aduda pangthoklami khungi pakhang leisa kayanasu makhoigi natki oiba phijet leiteng kayama set chaduna saruk yarami maikhum uppa khungi pakhang singna jagoi saduna chatlami madugi matungda masak matau changkholabi khungi leisa kaya singnasu matung inaduna jagoi sarami leisa sing adugi marakta chenglou saktam ningthijabi nuja selembisu yaurami selembibu hek uruba maktada thangnaba khulgi khulakpa tingpai machanupa yangba mitpham hongdana asum yengduna leirami khulakpagi machana adumna munna yenglakpa aduda selembi jagoi sapham khanglamde loya lakpasu madu khanglaktuna khoirang khoisaunarami asumna jagoi loikhraduna khungi khulakpa makhoi anidu punna haungna mathelukoi sing langliba sing adu chamin thakmin narami loinana haraw kumhai aduda tilliba khunja sing adusu haraw mathelukoi sing adu chamin thakmin narami asumna koini yenglakpa matamda selembigi phajaraba chenglou saktam urubada khulakpagi majai bungo yangbagi thamoida apam nungsiba ama phauраklami mahaki marup sing hingba kelai thenglou urel amadi asaiton makhoida su selembigi masak taktuna khangalami yangbana asumna hairaklami itausa tu masidagi laisa ase aihaki oidaba yadabani wafam adu tabada thenglowna makha tana hairaklami hera karino da itaw khul asigi khulakbagi amatta pokchabi mamom aduga itawga athoba matamda luhonglani hainakhre haiduna wasu lemnakhre haibada
यांबना अखाब मिनोक अमा नोकलगा मखा ताना हाइरक्लमी इताव मधु फन ओइजरबसु थमोइन खोइदाखिबा अपाम महाक्तिने यांबा अहाकी ओइदनदी खक्तोक्लरोय अदुमना हाइरक्पा वाफमसिंग अदु ताबदा महाकी मरुपसिंग अदु यामना ngaknarami हिंगबना मखा ताना हाइरक्लमी ओ फरे फरे अदुदी इताव अखोइसु इतावना फंगजबदा अखोइगिसु खरा अदु खंगना करी काइगी इतावसा असी हाइदुना मखोइसिंग अदु हाइफेन मिची खतनरमी कन्ना हौनदी नोकलमदे हराव कुमहै अदुसु मियाम तिनबना मरम ओइरगा अदुमना लैरिङै अदुदा नाकन अमरोमदगी लोया लाकपना लाक्तुना सेलेम्बीगी खुदांग पाइदुना चिंगलगा चटखिबदु उरुबमक्तदा ngasai makai selembibu tana tana yenglamba yangba maithong imak maksinna asumna hairaklammi masina kana origaba ai hangna khoida jabi mahaki khudanga paijaba sari iya khangani do thenglongna mateng pangsilaklammi kari haibi itaw hoine masibu ama sigi nungsina jabaga oiridra अस खांद्रेदा हे नोंदम्बा नहाकी नोंदम खोल करीबु अमुक तंबिरिगबा यांगबना मखा ताना हाइरक्लमी कानादी ताउसा मयाम सुने मरांग मरांग कुमहै असे नुंगाइन सरु यानरी नुमिदांग वाइरमसु ओइसलक्ले ngasiगी असिगुमलबा अहिंग असिदने खुदोंग चाबा मांगहनब चुमदे इताव उरेल नहांगना चटलगा इपादा हाइरमु अइखोय असोमदा थबक अमगिदमक चथोक्तबा याद्रे हाइदुना असी हाइदुना वाफम खरा अदुबु उरेलना खुलाकपा तिंगपागी मफमदा हाइरमदुना उरेलसु यावदुना मखोय तरुकमक यांगबना लुचिंगलदुना लोया लाकपा अमदी सेलेम्बीना चटख्रिबा माइकै अदोमदा लोन तानारक्लमी असोमदा लोया लाकपा अमदी सेलेम्बी मखोय अनिसु वारी सा सादुना मखुत समनदुना लाकपना हराव कुमहै पांगथोकलिबा मफम अदोमदगी खरा लाथोरक्लमी सेलेम्बीना असुमना हाइरक्लमी ngसाइना खरा ngलिङैदा खोंदोइरमनबदी फागदबनिसे अयाम्ब पोचैसिंगदी लोइना ममन तमदुना लैनख्रे लोया लाकपना मखा तारक्लमी अदुदी लैसासे तरेकी सेंजादी ngasiदी मरांग काइरमगदौबा मालिदा हौजिकती अयहाक इना कैराक यामना खुनबी अमगी मपुरोइबा ओइगदौरबा असी हाइदुना लोया लाकपा हराउजरमी अदुमना मखोय अनिना चटलिङै मतम अदुदा यांगबना तुंगलोमदगी असुमना कौरक्लमी मांगदा खोंदोइ हुलिबा मरुपसिंगबो अमुक्ता नाइबिखोबा असी हाइना कौरकपदु ताबदा लोया लाकपा अमदी सेलेम्बी मखोय अनि चप लेप्तुना येंथोरक्लमी हाइरिबा मतम अदुदा थांगनब खुनगी खुलाकपा तिंगपागी मचानुपा यांगबदु ओइरंबा अदुदा लोया लाकपना असुमना हंगलक्लमी मरुप हाइना हेक्ता हाइजरगे खुरुमजरी करी ओइबिरबनो यांगबना लुचिंगबा मखोय तरुक्तु लोया लाकपा अमदी सेलेम्बीगी मनाक्ता चंगसिलक्लमी मतौ अदुदा सेलेम्बी पाखतपा चिंगनबा अमना लोया लाकपगी खुदांगबु चेजेत पाइसिनजदुना लैरम्मी थेंगलौना मखा ताना असुमना हाइरक्लमी सुमदौबनी वासे कोइथोकपगी मथौ तादब्रा हाइना खंजैदो हेक्ता समजिनजरगे वाफम अदु ताबदा लोया लाकपना यामना ngakna हंगलक्लमी करी करम्बा वाफम ओइरबनो हेक्ता ताकपियो हिंगबना मखा ताना हाइरक्लमी वासे सुमदौबनी मरुका चटमिनरिबी असिबु कोलोय मिंगलेन करी कौबगी अखोगी इताव यांगबनने खोइदाख्रे पामजख्रे हाइजरिबा वाफम अदु ताबदा लोया लाकपा हाइफेती साउनिंगलमी अदुबु खरा फाथरगा असुमना खुमलक्लमी मरुपसा मदुगी वाफम अदु ओइरबदी अखोगी लंबी थादोकपियो असी हाइदुना लोया लाकपना सेलेम्बीगी मखुत पाइदुना मखोय अनि चटपा हौरमी अदुबु मखोय तरुकना योमसिलक्तुना लोया लाकपबु थलमी
Madudagi loya lakpasu sauраklami. Nakhoigise aikhoibu karemnaribra. Wahang adu tabada makhoi taruktu yamna karemnana usittana noklami. Matau aduda loya lakpasu sauninglaktuna khut thage tawrami. Adubu selembina thingduna makhoi makha tana chatpa haurami. Madudagi yangbana selembigi oi thangba makhuttu tap pharakpada loya lakpa asawba henman khibana yangbu khongpakna sapu kanna kaurami. Yangba suprangnana laptakna sanduna tarami. Hai ya aya madudagi makhoi sing adusu omsilaktuna loya lakpaga kanna khut thoknaraklami. Asumna ngaihak phunaraba matungda makhoi taruktuna loya lakpabu lakcharaktuna haujikti loya lakpa amadi selembi makhoi animakpu ahingi khudong chaba adu lauduna umangi asukpa mafam adomda soro soro chingduna puraklami. Yangbana akhaba minoka loinana loya lakpada asumna hairaklami. Haujikti nathawna adu yamna phakhodana nongsagi khayat taraba nahaki saji amongmase kanba ngamra haibedo yengjau asi haiduna loya lakpabu tamthina phurami. Maduda nattana makhoi taru aduna selembibu minungsi laitana sarak tambirami. Loya lakpa thamoi sokna kapcharami. Selembi mahaksu pambai leijaramdi. Chauraba utup amana selembibu makokta sapu kanna thomduna khudak aduda yaibi thawai laurami. Hai ya aduga loya lakpa mahaksu phibam thina phuraduna makhoi animak lokharomda langthakhirami. Asumna phatraba thaudok kayabu pangthokhiba warising adu ningsingladuna haujikti yangba mahaksu masagi maral yajaraduna warising adu mapa khulakpa tingpai mafamda amatta chithadana lirami. Maram chat phatraba machanupagi warisingdu tarubada khulakpa tingpai khoidau yamna thitna saurami. Adubu machanupa amatta pokchaba oirubana machabu kaninglami. Mapa khulakpa tingpaina makha tana hairaklami. Phare thokhrabadi thokhre adubu kari karam tawgadage haibado ipa isa khanasi. Imau nupi amadi isu singase makhoi matam kharadi mapam khulda laijarura sanu ninglen khungi khulakpagi amatta pokchabi mamom aduga khul asigi khulakpa tingpai machanupa yangbaga yumban minarakpana haujikti machanupa aniga mamom amaga phangjarami. Mapa khulakpa tingpaina hairiba wafam aduda yangbasu wakhan munna khallaba matungda asumna hairaklami. Hoi phare ipa adumna tawrage ngasimak hekta thindoknurage asi haiduna yangbana mahaki taloi amadi macha singdu hena saphagadaba oina mapamda thilaklami. Waram pumba khulakpa maku amadi khulakpi manemgi mafamda mahaki taloi amadi macha sing asibu hena saphagadabani khanduna matam khajiktangdi mafam asida laihanbiu haina haijarami. Wafam aduda khulakpa amadi khulakpi makhoi anisu wakhan munna khallaba matungda wafam aduda yaraklami. Asumna yangbana mahaki taloi amadi macha sing adu thanamlaga lakpagi lambidani khara nganna halake khanjabani. Adubu maku manemga wari watai saringai aduda amadi lakthokdana lakpani tara chak chakhidaba yaroi haiduna charingai aduda adumak thengdokhiduna numit takhirami. Yangba mathantani khong lambi aduda khongdoirakliba yamnasu pakhatlami. Mahakna asum lakpa matamda ninglen khun adu lanthorakpagida lairiba umang adu phauduna chatlami. Umangi asukpa mafam oibane mahak yamna pakhatna machindasu asumna solami. He taibang simbiba mapuna hakna nanai aihakpu amuk tangdi karisu tekta kaidana iyum mongba iral yaida yauhanbiyu ko. Is
ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯁꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃꯗꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯇ ꯂꯩꯇ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣꯌꯥ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯆꯥꯛꯅ ꯀꯞꯆꯈꯤꯕ ꯂꯥꯎꯖꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯡꯕꯒꯤ ꯅꯥꯄꯗ ꯅꯥꯁꯣꯟꯅꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯦꯠꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯎꯒꯤ ꯃꯎꯟꯅ ꯁꯦꯝꯂꯕ ꯃꯥꯏꯈꯨꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯏꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯥꯡꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯌꯥ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯨꯟꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯏꯈꯨꯝ ꯎꯞꯇꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯡꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯔꯪ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯔꯪ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗ ꯀꯣꯛ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯡꯕ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯂꯕ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯌꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯎꯞꯂꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯡꯕꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯌꯥꯡꯕ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯣꯌꯥ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯔꯥꯛ ꯇꯝꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯡꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯇꯧ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯌꯥ ꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯝꯂꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯦꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣꯌꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯂꯣꯈꯥꯗ ꯂꯪꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯣꯌꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯤꯕꯝ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯣꯈꯥꯗ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅ ꯂꯣꯛꯀꯤ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯥꯎꯊꯔꯛꯄꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯣꯌꯥ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯀꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯑꯃꯅ ꯁꯦꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯣꯌꯥ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯣꯌꯥ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯌꯥꯡꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯦꯟꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯒꯤ ꯂꯨꯔꯦꯜꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯡꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯍꯥꯛꯃꯛꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯉꯥꯒꯤ ꯂꯨꯔꯦꯜꯕꯨ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯕ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯐꯨꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯄꯥꯛꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯐꯨꯅꯔꯛꯄꯅ ꯀꯥꯏꯅꯊꯪꯗ ꯌꯥꯡꯕꯅ ꯂꯣꯌꯥ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯔꯦꯜ ꯀꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯥꯏꯈꯨꯝ ꯎꯞꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯡꯕꯒꯤ ꯂꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯌꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯃꯥꯏꯈꯨꯝ ꯎꯞꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯣꯌꯥ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯇꯤꯡꯄꯥꯏ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯌꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯇꯤꯡꯄꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯨꯔꯦꯜꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛꯃꯛꯅ ꯃꯔꯥꯜꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯕꯅꯤ ꯃꯆꯥ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯐꯪꯖꯔꯕꯅꯤ ꯏꯆꯥꯒꯨꯝꯂꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯥꯛꯂꯝꯒꯗꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯡꯕꯅ ꯆꯠꯄ ꯂꯤꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯥ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯇꯤꯡꯄꯥꯏꯅ ꯈꯪꯂꯛꯂꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ
लोना कुपसेन सेनबा हौरक्लमी असुमना खुलाकपा तिंगपाइना माइखुम उपतुना अमुबा फिजेट सेतुना यांगबगी मतुंग इनरखिबनी मतम अदुदा नाकन अमदगी माइखुम उपा अमुबा फिजेट सेटपा मियोय अमना हाना यांगबबु थेंगनखिदुना वारी वाताई सानबसिंग अदु खुलाकपा तिंगपाइना मरुम अमद लैसिंदुना लोइनमक तारमी असुमना खुलाकपा तिंगपाइना मसागी मखुटमकना मचानुपा यांगबबु थवाई लौरबा मतुंगदा यांगबगी अकक्पा लुरेल अदुगा यावना मखोय मंगागी अकक्पा लुरेल अदुगा पुन्ना मफम अदुदा लैरोल चनखिरमी लोया लाकपा हौजिक्ति महाकी थवाई ओरिबी सेलेम्बिगी लमन खुम्बा ngamjaraba aduda thamoi sokna tengthajarami mahaki nungsibiना खुदोल तौरंबा माइखुम अदु येंगदुना असुमना हाइरक्लामी हे माइखुम नहाकी अरोनबा सकलोंदा अहाकी थवाई ओबिरंबी महाक्तु लाइरमलेंदा इंगना चिकना लैहनबियुको ngasiदी महांगना इफमदगी लापना चटख्रबदा अरोइबो ओइना महांगना इफमदा तंबिरंबा नुंसी खुदोल माइखुम नहाक असे हौजिक्ति महांगना इनाक्ता लैत्रबदा करीसु चनफम खंद्रे नहाकसु इफमदगी लापना चटख्रको असी हाइदुना मखुत्तुना पाइरंबा माइखुम अदुबु यामना नुंसीना अमुक्तंग मचिन्ना थेंगलदुना चिंगसांग अदुगी मथक्तगी यामना लापना लंगथोखिरमी मतंग असिदा ngasiगी वारी असि लोइसिनजरे मतुंग तारकपदसु हेन नुंगाई नुंगाइरबा वारी कयामा लेप लैतना चैनल असिना मियामगिदमक्ता पुदुना लाकपा ngambो ओइजगे मयाम पुमनमकपु चैनल असिगी माइकैदगी हन्ना हन्ना थागतपा फोंदोकचरी।